2019 азӕй фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц проект «Мастера гостеприимства», зӕгъгӕ, аразынц ӕй «Россия – страна возможностей» номимӕ форумы фӕлгӕты. Конкурсы фыццаг сезон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ октябры. Нӕ бӕстӕйы фӕндзай ӕртӕ регионӕй сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой 438 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй конкурсы финалмӕ рацыдысты 166 архайӕджы. Хуыздӕрты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ӕртӕ финалисты, се хсӕн иу уӕлахиздзау. Туризмы райрӕзтыл Цӕгат Ирыстоны чи куыста, уыдон архайдтой конкурс «Мастера гостеприимства-йы». Жюрийы уӕнгты лӕмбынӕг бахъуыд акусын. Хуыздӕры ном хӕссыны аккаг чи у, уыдон бирӕ уыдысты. Фӕлӕ Гасситы Михаилы проект банымадтой хуыздӕрыл. Фӕнд кӕны туристӕн мобилон уӕлӕфтуан ӕмӕ интернет-сайт саразын. Во многих странах есть. Бирӕ бӕстӕты туризмы къабазы ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц трекинг-маршрут кӕй хонынц, ахӕмӕй. Ӕз бакуыстон 40 балц фӕдыл. Хицӕн кӕндзысты, куыд зындӕр сӕм уыдзӕн бахӕццӕ уӕвын, уымӕ гӕсгӕ. Проекты фӕрцы Цӕгат Ирыстоны хӕххон бынӕттӕ базонын кӕй бафӕнда, уыдонӕн фӕпайда уыдзысты не рхъуыдыгонд интернет-сайт ӕмӕ мобилон уӕлӕфтуан. Конкурсы кӕронбӕттӕн къӕпхӕнмӕ чи бахӕццӕ, уыдоны хсӕн ис Сергей Селезнев дӕр. Республикӕйы туризмы рӕзтыл ахадгӕ кусы. Барӕсугъд кодта ӕртӕ экологон фӕндаджы, бакуыста 40 экологон акцийы, бархионтӕн сарӕзта 40 лагерӕй фылдӕр. Проект был направлен на то, чтобы Мӕ проекты фӕрцы мӕ фӕндыд экоцентр саразын, йӕ фӕрцы цӕрджытӕн фадат уыдаид нӕ республикӕйы ӕрдзон хицӕндзинӕдтӕ ахуыр кӕнынӕн. Йӕ фӕрцы экскурситы гӕнӕнтӕ дӕр уӕрӕхдӕр кӕндзысты, ома наукон куыст экскурсионимӕ баиу кӕнын. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Мастера гостеприимства» райдыдта 2010 азы 13 ноябры. Йӕ сӕйрагдӕр нысан – лӕггад кӕныны ӕууӕлтӕ ӕмӕ туризмимӕ баст къабӕзты дӕсныйӕдты кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Цӕгат Ирыстоны туризмӕн стыр авналӕнтӕ ис, уӕрӕх ӕмӕ сын стыр фӕндаг акъӕртт кӕнын кӕй хъӕуы, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.